Weltma, i 3 dqayeq, i leɛnaya-k, a Ccix Ɛebderreḥman. Anɛam. Weltma-tneɣ Faṭima Bumerdas, teqqar-ak nekki ḥemmleɣ Lqur'an Lɛaḍim aṭas, ɣareɣ-t, walakin ur ssineɣ aḥkam n tilawa u ttertil-agi, nnan-as ma ur tessineḍ ara ilaq ad teɣreḍ. Warbaɛ-agi tt-iḥerṣen akka cwiya. Barakallahu fik a Lḥaǧ. Kan akka s lemɣawla. Wagi d leɣlaḍ ameqqran. Axaṭer Rebbi subḥanu d netta i d-yennan, اقرؤوا ما تيسر من القرآن. Ɣrem awal n Rebbi subḥanu. Yeqqar-d, win yeqqaren awal n Rebbi subḥanu, d axxam iɛemren, d axxam iɛemren s lbaraka. Tamezwarut, leɣlaḍ, ilaq ad nɣer awal n Rebbi subḥanu. U Nnabi صلى الله عليه وسلم yeqqar-d: الماهر بالقرآن مع الملائكة البررة السفرة, i yettilin gar Rebbi subḥanu akked lanbiya, ay yili win yeqqaren amek ilaq. Yeqqar-d: والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو شاق عليه فله أجران. Yesɛa ttwab zzyada. Yesɛa ttwab zzyada. Axaṭer yeqqar, ttwab wis sin, axaṭer-nni difficilement i yeqqar a Lḥaǧ. Wagi d lḥadit amezwaru. Idan atan Rasul yenna-yas ɣer ula ma yella ur tezmireḍ ara. Idan ama d yemma-tneɣ ur yessin ad ɣer, qqaren akkagi difficilement, lḥemdulillah, cwiya cwiya, ɣer, kemmel, tesɛiḍ laǧer. U Nnabi صلى الله عليه وسلم deg yiwen lḥadit yenna-yak: من قرأ من كتاب الله, yeɛni seg wawal n Rebbi, yiwen lḥerf, فله حسنة. Lḥerf ur yesɛi ara ttajwid a Lḥaǧ. Ma d-yini alif, lam, mim. Yezmer ad d-yini alḥamdu, ur yesɛi ara ttajwid, axaṭer d lḥuruf. Yenna-yak: كل حرف بحسنة، والحسنة بعشر أمثالها. Yiwet lḥasana ad tawi Rebbi ar 10 ḥasanat. U yeqqar-d Rasul صلى الله عليه وسلم: اقرؤوا القرآن الكريم فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Ɣrem awal n Rebbi subḥanu, ad d-yas ad iceffeɛ di wigad i t-yeɣran yawm lqiyama. Ur d-yenna ara ɣrem bessif ma ala s ttertil. Ṣaḥiḥ, Rebbi subḥanu yeqqar-d: ورتل القرآن ترتيلا. Yelha ad yissin, walakin win ur yessinen ara ad iɣer awal n Rebbi subḥanu. U ṣṣuḥaba, ila ɛmer yiwen uṣaḥabi yenna-as i yiwen ur qqar ara. Asmi ikeččem ddin lislami ar timura mačči d iɛraben, taɛrabt a Lḥaǧ, walakin qqaren awal n Rebbi subḥanu, ttḥewwisen i wakken ad tɛelmen, ad lemden, walakin awal n Rebbi subḥanu daymen ilaq ad t-iqqar. U Rasul صلى الله عليه وسلم yeqqar-d Lqur'an Lkarim d nnur, d tafat deg uẓekka n lɛebd. U yeqqar-d Lqur'an Lkarim win i t-iqqaren, Rebbi ad t-id-idker deg igenwan, axaṭer Rebbi subḥanu ittṣubbu-d ṛṛeḥmat-ines, ittṣubbu-d ssakina i widak iqqaren, i widak i tt-innejmaɛen ɣef wawal n Rebbi subḥanu. Ad ɣ-iweffeq Rebbi, ncallah, ar qiraat Lqur'an. Ad k-yeɛfu Rebbi, Ccix Ɛebderreḥman, u ncallah, wagi fettun-agi, ulac leqraya, ad ɣ-yehdu Rebbi, ad ten-yehdu Rebbi, ncallah. Akkagi, ncallah, ur nettɛeṭṭil ad d-tuɣaleḍ. Ncallah. Nnubat i d-iteddun, aytma-tneɣ, akkagi ad nessali n tedwilt n wass-agi, bqaw ɛla xir. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته.